Ẹdo, Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, wa hia bẹdẹ nẹ o, Ẹdo, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. I da tu uwa hia o. Avbe kpọnmwẹ Osanobua avbe rre o. Uzọla ọgbẹn a ghi vbe ye na. Ma rre na do ru ọghe ima, ọghe ima nẹ do. Dia o. Ma vbe do tọ vbe ẹvbo wọn, vbe odaro Osa. Ẹhẹn. Ugamwẹ ọghe Ẹdo a ye na o. Hello, everybody. Hello, everyone. Good afternoon, good morning, good day, good evening, depending on your time zone. We greet you all in the name of the Lord. We thank God for another week. We are here to do our program, the program of Edo Pastoral Counseling. We invite all of us to sit down and to join in praying and in listening to this program. Wa ya fẹ, wa gia tota o, na koko ugie na kugbe. Ẹhẹn, ọ te ima ghẹ usunde wẹ ọkpa ghi rre, ọbokhian ovbi erha mwẹ. Ẹghẹ ni rre owa, I dẹ gha rhunmwuda eva tota nẹ evba, ọbokhian wa bẹdẹ nẹ, wa gia rhie erhunmwu ne Osa. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, ma kpọnmwẹ ruẹn ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Wẹ ẹse Osanobua. Ke obọ erha, ke obọ iye, ke odaro, ke odiẹn, ke ehia maa, iwinna ne uwẹ yi ẹre nọ. Ima gha ga khian, te ima gha rre owẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Ma rre, ma do ru ibude, ibude ọghe Ogie Ohẹn Osa ẹre na. Ebe ne ọ huanrẹn a ya ruẹ. Ma kpọnmwẹ ruẹn Osanobua ne ọ wo odua. Ẹmwẹ ruẹn na khian ghi ta, ude na khian ghi bu, lahọ wo gie ẹmwẹ ke ne ọ dia vbe ẹdagbọn mwa o. Ne ima ya rẹn ruẹn sa yọ, ne ima ya huan sa yọ, ne ima ya ga ruẹ sa yọ. Ọ wẹ ma khian Osanobua erha mwa. Ekpọnmwẹ kevbe erhunmwu ọre ọ wẹ dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ẹhẹn, wa hia bu khian o, wa wẹ isẹ o. Ẹhẹn. Ẹzẹ ne ọ gberra, last week we dealt with a very important topic, and the Bible told us, "Thou shalt not covet. Thou shalt not covet. Do not covet." And we defined covetousness as the inordinate desire to possess something that belongs to somebody else. And we went into that problem and discussed it deeply, in details. And we didn't finish it. We said we will finish it today. Today we are going to focus on how to overcome covetousness. Covetousness is a sin. Seriously, it's an evil. And it leads to many other sins. Covetousness. It leads to stealing, leads to cheating, leads to infidelity, it leads to murder. People who have their eyes on other people's things, they go to the extent of even killing so that they can possess other people's property. Today we are looking at how to overcome covetousness. This big sin, this big trouble in the world, in the minds of human beings. How do we overcome it? So that is what we want to discuss today. We invite everyone to be here. Edo Pastoral Counseling Hour. Wa bu khian owa hia. Uzola ne ọ gberra, ma na guan kan ẹmwẹ ọkpa ne kpataki. Aro vbe ẹmwẹ. Aro vbe ẹmwẹ, ima guan kan. A na vbe ru ibude kherhe yọ. A na do miẹn wẹẹ aro vbe ẹmwẹ, a ya aro ye emwi ẹre orukhọ nọ. Orukhọ ẹre nọ. Sokpan emwi na na kha na, aro vbe ẹmwẹ na, ọlọghọmwa nọkhua wa nọ uhunmwu otagbọn. Sẹ egbe ọvbokhan, ẹ i ma hia ke ya aro ye emwi ẹre. Avbe erha ima kevbe iye ima na do a ma ma ẹre wẹẹ ne ima i ya aro ye emwi ẹre. Na ro vbe ghẹ vbe ima. Vbe avbe ekhie ne ọ wan na, ẹvbo ni bun a aro ye vbọ, ẹvbo. Emwa ni bun, emwi ne iran mwẹ, ẹse iran kẹn, iran i ya aro ye emwi ẹre. A ya aro ye emwi ẹre, ọ wa si orukhọ vbe ne ọ bun. Ọ si oyi, ọ si iwegba odan, ọ si igbinna. Eso iran vbe ya gba ọmwa ho, wa dian mẹ ke na mu ẹmwẹ emwi ne ọ mwẹ. Aro vbe ẹmwẹ, orukhọ nọ o. Ẹ na ma hia guan kan, ma guan kan nẹ ẹdẹrriọ. Ẹ na ma hia guan kan, vbene a hia ya ladian hẹ uwa aro vbe ẹmwẹ. Rhunmwuda egbe ọvbokhan a ma sẹ ke wa vbe ẹmwẹ, iran vbe khian ne ọ wan, iran ye emwa aro vbe ẹmwẹ. Vbe a ya ladian hẹ vbọ, ẹ i ibude ne ima ru ẹre na. Today's counsel, how to overcome covetousness. How to overcome covetousness. Ibude ọghẹe na, vbe a gha ya mu uyinmwẹ ọghe aro vbe ẹmwẹ fua hẹ. Vbe a gha ya mu uyinmwẹ ọghe aro vbe ẹmwẹ fua hẹ. Uyinmwẹ ẹre nọ, a ya ro dẹghe. Egbe vbe ọ ghi rre ekhọe ọmwa ne ọ bun, a ya ya muẹn fua hẹ, a ya ya sẹ hẹ. Ibude ẹre na. So let's back up a little bit so we know what we are talking about. Who is a covetous person? Who is a covetous person? Who is covetous? We say covetousness is a sin by many people. But who are those people? Who is a covetous person? We need to know who a covetous person is. So, all of us be aware whether we are covetous or not. So that all of us will be aware whether we are free from the problem of covetousness. That is why we need to define it. Who is a covetous person? A covetous person is one who has inordinate desire for another person's thing. Hey! Hey! A covetous person is one who has inordinate desire for another person's thing. God made all of us, and we have portions of this life, of this world, that is our own. But some people have their eyes on other people's things. Other people's things. Even though they might have their own, they still have the inordinate desire to possess somebody else's thing. It could be somebody else's pen. It could be somebody else's eyeglasses. It could be somebody else's shirt or shoe. or bicycle, or car, or house, or education, or position, or wife, or landed property, or money, or beauty, anything at all that belongs to somebody. Some persons, they like to go have that person's thing. The one that they have is not good enough for them. They don't believe that what they have is good enough for them. It is what belongs to somebody that they like, or they like more. Because of that, they might go fighting, they might even go killing, so that they will take somebody else's thing. You see, so we can't, everybody knows now. If you are in your mind, you have your mind on somebody else's thing. It's a ring or a jewel or a book or a car or a house, you are covetous. The Bible says in Exodus 20, verse 15, do not covet. Do not covet. And that is what we are asking you today to be mindful of. 17. Exodus 20:17. Do not covet. Anything that belongs to your neighbor, whether his house or his wife or his manservant or his maidservant or his ox or his ass or anything that belongs to your neighbor. Take your eyes away from other people's things. But some people cannot. They always have their eyes on other people's things. That is what we are saying. The Bible is telling you. Covetousness. So today we try to help you. The counsel we will give you to try to help you to see the seriousness of this matter. And after that, try to help you to come out of this problem. May God bless us together. Amen. A wẹ ne a ladian vbe uwu aro vbe ẹmwẹ. A na ladian vbe uwu aro vbe ẹmwẹ. Avbe aro vbe ẹmwẹ, orukhọ ẹre nọ. De ọmwa ne ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ? Gha ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ. Gha ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ, de ọmwa ne ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ? Ọ khẹke ne ima ta o. Ne ima ya fẹ ne ọ da ehọ na, ma mieke na rẹn, de ima vbe rre ne usun ne ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ. De a ru ima vbe wu ye emwi ẹre. A ghi ọmwa ne ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ na kha na. Wẹ nọ a? Mẹ nọ a? Ọ gia ta. Ọmwa ne ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ, ọmwa ne aro ọre wu ye emwi ẹre. Ọmwa ne aro ọre wu ye emwi ẹre. Vbene Bible khare, orukhọ gha ro vbe ẹmwẹ na, ma hia fẹfẹfẹ, ọ gha mwẹ ọnrẹn ke egbe ọmọmọ gha dee. Ke egbe ọmọmọ gha dee. A hia fẹ ke aro ke emwi ẹre yọ, ọ yọ ọmwa. Obobo ghi nọ o, ikẹkẹ ghi nọ o, emwi ne a ya ku ore ghi nọ o, elubasẹ ne a gba ye owẹ ghi nọ o, ọmọ mẹ ebo nọ o. Emwi ẹre ọ wa yọ ọmwa. Erha ọmwa vbe iye ọmwa na do gha ma ọmwa ẹre wẹẹ, emwi ẹre ne ọghe ọmwa na ya ro yọ. A na fẹko do gha ru ẹre, ru ẹre, ru ẹre, ru ẹre. Evba eso ma sẹtin ru ẹre, ọ na do lele iran sẹ egbe ne ọ wan rẹn. Emwi iran, avbe iran ye wu ye emwi ẹre. Avbe iran ye wu ye emwi ẹre. Ọni ma rhie ma iran mwẹ o. Iran wa mwẹ ọghian. Ọghe ẹre ni ọ ya ye iran, avbe iran ye wu yọ. Iho na rẹn wẹ, a ma kha wẹ ne ọmwa, emwi ne ọ ma na gha ye ọmwa, ẹ i re erriọ a tae na. Emwi ne ọ ma gha ye ọmwa, a vbe winna na ya, na vbe ya mwẹ ọnrẹn. Deghẹ a ma vbe sẹtin vbe ya mwẹ ọnrẹn, a vbe hẹ wẹ vbọ. A vbe hẹ wẹ vbọ. Ẹ vbe owẹn vbe dee rhunmwuda ghẹ emwi ne ọ te ye wẹ, u ma i sẹtin ya mwẹ ọnrẹn. Ẹ o, agbọn wẹn ma he fo. Sokpan emwa eso wa ya aro ye emwi ẹre, ya aro ye emwi ẹre, avbe iran ghi wu yọ, avbe iran ghi wu yọ, ọ evbare nọ o, ọ ayọn nọ o, ọ igho nọ o, ọ ukpọn nọ o, ọ ibata nọ o, ọ okotọ nọ o, ọ ikẹkẹ nọ o, ọ owa nọ o, avbe iran ghi wu yọ. Ne iran mwẹ, ẹ ghi si iran kẹn, iran ghi dẹghe hiehie. Ne iran mwẹ ọghe ẹre ni, ẹ iran gualọ. Ọ ma he fo, ne iran ya ru vbene iran ya gbe ọmwa ni miẹn ehe. Ne iran ya ru vbene iran ya mu ọmwa ni miẹn emwi ne ọ mwẹ hẹ. Ọnii ọre ẹmwẹ na kha. A ru ẹre wu ya emwi ẹre. Ne ovbi na ro ọlọghọmwa, orukhọ vbe nọ. Vbene a ya ladian vbe ọhẹ, vbene a ya mu uyinmwẹ dan ni fua hẹ, a i kha na wu. Uyinmwẹ ẹre nọ o. Ọ rre uyinmwẹ ọghe emwa eso. Ọ rre uyinmwẹ ọghe emwa eso. Deghẹ ugbọgbe o, deghẹ ẹki ọdo o, ne irẹn mwẹ ẹsẹ ọkẹn ọghe ẹre irẹn dẹghe. Wa ghe irẹn ha ẹwẹ vbe ugbo. Ọ wa ha iyan ẹwẹ vbe erhu. Ọ wa vbe ne ọ ma ha ẹwẹ, ẹkpo ọkpa ọmwa ni ha ẹre. Ẹkpo ọkpa ne ọmwa ni ha ẹre ni, rẹn ya ọre a ghẹ kọyọn, akhakha, akpawẹ ọghe irẹn ni, ọghe ọmwa ni a do mu ba vbe irẹn. Iye, iye. Ọmwa ne ọ mwẹ emianmwẹ ọghe aro vbe ẹmwẹ na, ọ gba ẹre hia. Ọ gha mu egbe ọghẹdẹ vbe ugbo, ọ na mu sẹ owa. De ogieva ẹre ọmwa vbe gbe, ọnii a wẹ ye, ọ ghi rẹn ni ẹsẹ ọkẹn. Ẹsẹ ọkẹn. De okpia nọ, okhan gha la uwu ọmwẹ, uwu ne okhan ni ladian, ọ vbe rhiẹnrhiẹn o, ne okhuo ọvbehe le, ne ọ le ne ọdafẹn rẹn, ẹ ra wẹ ye. Aro vbe ẹmwẹ, aro vbe ẹmwẹ, emwi danmwẹ. Vbe a ya ya ladian vbe ọhẹ, a guan kan ẹre na. We have one minister, John Piper. He did a good job on dealing with this problem so that all of us can have it. He did a video on it and he preached a sermon on it. John Piper. You can see it here. Sermonindex.net. And in his analysis, he brought out two important things that we can do to fight covetousness. The way he said it, he mean, covetousness is to be fought. It does not go away by itself. You have to fight it. You have to struggle with it. You have to struggle with it to get out of your life. A covetous person has to take a stand and determine to fight covetousness and to defeat covetousness. It will not happen by itself, and it is not easy to deal with. According to this minister, John Piper, there are two important things you need to do, two important steps you need to do, and these steps are in your spirit. Number one, keep your life away from the love of money. Oh, this is the beginning of covetousness. The love of money. Because money is used to buy anything, whether it's a house or landed property or a car or a bicycle or clothes or jewelry or anything. Money. If you love money too much, you are likely to be in the problem of covetousness for a long, long time. The more money you have, the more you like to take something that doesn't even belong to you. You like to buy it, you like to take it from anywhere you see. Anything you set your eyes upon, you automatically want to have it. If you love money too much, keep your life away from the love of money. We are not saying that you should not like money, you should not use money, you should not work for money. No, that's not it. But there are some people who live under the stress and the control of the love of money. Anything at all, if it does not have monetary value, then they are not interested. Anything at all. Even if you call them to a meeting, they want to know how much they will gain from it. They want to value that thing in terms of money. They will even be thinking about how much money they will make instead of going to that meeting for 1 or 2 hours. Don't let the love of money control your life. That's number one. Number two, be content with whatever you have. Be content with what you have. What you have. Everybody has something. Everybody has something. You have a blessing on your life. Even if you don't have a house or a car or a bicycle, you do have something. Something worth living with, living for. Be content. Be satisfied with that thing. And not to desire what somebody else has. Control your desire. Don't let it get over you. Be satisfied with yourself. And thank God for who you are. Your height, your complexion, your wisdom, your good health, your family, your colleagues, your ward, your state, your country, the good weather, the beauty of the earth, even for the birds that sing. Be content. Let them satisfy you. Contentment, contentment, contentment is a great value for life. If you are educated, be satisfied with your education. Be happy about it. Let it be a blessing unto you. And don't wish for somebody else's own. If you are in position, be satisfied with your position. Be satisfied with your wages. If you are a worker, you get wages every month. Be satisfied with it and live within your means. Live within your means. If you are a retiree, live within your means. Don't be covetous of what another person is getting. No! You have your life to live. Don't let the love of money or whatever control you. Have peace of mind. You have life. And be grateful to God for your life. Be happy for other people when they make progress. When they celebrate, celebrate with them. And they will celebrate with you. Some people who are not rich with money, who are not rich with things of this world, they are even having better life than some rich people. Yes, sir. Some people who don't have car or houses or something, they are living better lives. They are happy, they are peaceful, they are accommodating, they love other people, they are satisfied, they are content with what God gave to them. You should be so also. You see it? You see, take your life away from the love of money. And number two, be content with what you have. You have something. Some people have family. Some people don't have family, but they have something. They have wisdom, they have love, they have joy, they have peace. When you are there, somebody is looking at you as a blessing to him or her, but you may not know. There are some people in our country, in our state, in our regions, who are blessings to our region, our state, our country, our world. As long as they are there, we are happy because they play a significant role in the process of living together or of running our country. They are blessings to humankind. Be satisfied with who you are. Listen now, I'm not saying you cannot be ambitious. Of course, you can be ambitious, but let it not be an inordinate ambition. Inordinate means you are not supposed to. But that which you are supposed to is not inordinate. It's good for you. Here and there, you run into people who have inordinate ambition, inordinate desire, inordinate crave for something that is not even attainable. It's not even possible. That is what we are talking about. Let your life be under your control. Let your life be under your heart. That defines who you are. If you let money control you, the love of money control you, that is no longer you. You are haggling, you are running after something that does not belong to you. If you are not content with what you have, you are going to be fighting, you are going to be grumbling and complaining and murmuring. You will never satisfy. No, you don't have peace of mind. Your relationship with people, your wife, your husband, your children, your relatives, your family, it will be shattered. It will be sour. Because there is nothing that anybody will do to please you. Because while people are doing something good, your mind is on something else. Because you are covetous. Because you are not content with what God has given you. Let me say this to all of our people who are holding good position. It could be traditional position, a traditional society. It could be political position, government position. It could be professional position of your profession, whatever trade, whatever education you obtain. If you are in possession, if you are in position in any of these or any more, please be content with your position. Be satisfied with your position. I say this because of a fact. There are some people who are never satisfied with their position. They want to destroy some other person in their position. They may be better than other people. They look back and they see somebody following them. They don't want to see somebody following them. They don't want to see somebody as good as they are. They don't want to see somebody as successful as they are. They don't want to see somebody sharing the kind of authority they are having. They don't want to see anybody coming to be their successor. Some people are just like that. They are not content with the position that they are given, whether they are given by God or given by their country or given by politics or government or whatever. They are always complaining. They always say they don't have enough. They never say they have enough. They don't smile. They tight their faces every day, every time. And when you go and look at their deeper life, you see that they have everything they need. Hello? Such people we are talking about, they already have everything they need. They have family. They have good job, they have salary, or they have retirement benefit. They have friends. Some of them have houses, or they have mobility, a car, a vehicle, or they're even healthy and strong. Yet, all they do is complain. All they do is this expression of dissatisfaction with this world. Let me ask you, what do you want? Such people, you are hearing this, what do you really want? You are not satisfied with what you want, what you have now, with what God has given you. Be content. Be satisfied. Welcome to our brethren who have just come. Soje, Soje. Ne ima ye na, a na wẹ evba a ya ladian uwu aro vbe ẹmwẹ hẹ, emwa na ro vbọ, emwa na ro vbọ, na ro vbọ, a wẹ ewu ye emwi rre, emwa na ro ewu ye emwi rre, but a ya ladian rre hẹ. Okpakpa ohẹn na tie John Piper, ọ na do wa esu, ọ wa esu ye uyẹn gbe, ọ na do guan kan emwi aro vbe ẹmwẹ na, ọlọghọmwa gha aro vbe ẹmwẹ na, ọ na do guan kan emwi eva kpataki. Ọmwa ne ọ mwẹ ọlọghọmwa gha aro vbe ẹmwẹ ne ọ gha be egbe ẹre, emwi eva kpataki. Ọ rre uwu orhiọn ọmwa ne ọ mwẹ aro vbe ẹmwẹ, ne a wẹ ewu ye emwi rre ne ọ gha be egbe ẹre, a ghe, nokaro. Wẹ ghẹ ghi uwẹ mwẹ igho gbe, ọnii okaro. Wẹ ghẹ ghi uwẹ mwẹ igho gbe. Ọmwa ne ima aro vbe ẹmwẹ, ima na wẹ ewu ye emwi, emwi ne uwa okaro, emwi ne ọ kpokpo iran, ọmwa ne ru ẹmwẹ igho gbe. Iran ru ẹmwẹ igho gbe. Rhunmwuda vbo, zẹvbe ọghe iran, igho, a gha mwẹ ọnrẹn, emwi ya fẹ ne ọ rre agbọn na, ọ sian obọ. Emwi kemwi ne a ma tie igho yi, iran mwẹ obọ vbọ. A wẹ na do ikẹgbẹ, irẹn ya ro ẹwẹ ikẹgbẹ. Ẹghẹ ne a ya do ikẹgbẹ ni, iran te ya khu igho, ọ igho su a te siẹn obọ. Ọ gbe sẹ vbe nọ wẹ, inu igho a ha, inu emwi a miẹn vbọ. Ikẹgbẹ na rrie na. Ugberhẹn ivbọ, deghẹ ọ rre uwu orhiọn ghi igho, ghi igho, ghi igho, ghi igho, uwu ẹmwẹ igho gbe. Ẹ gie igho, ẹ gie igho, igho wa, igho emwi ya, ẹ gie igho wa mu orhiọn wẹ ọ i wa sẹ vbe emwi ya. Rhunmwuda igho emwi ya. Igho, igho, ne ọ mu hẹn ọghe orukhọ. A mwẹ ọnrẹn egbe, a mwẹ ọnrẹn ọlọghọmwa nọ, a ma mwẹ ọnrẹn ọlọghọmwa nọ. A gha khuẹ egbe, ẹ ma yeye, a do miẹn emwi ne ọ bun. A gha khu igho gbe, a do miẹn emwi ne ọ bun. Ne ukpogieva, wẹ gie emwi ne u mwẹ sẹ ruẹ ọkẹn. Wẹ gie emwi ne u mwẹ sẹ ruẹ ọkẹn. Ukpogieva ọre isọkẹn. Isọkẹn ma nẹ do vbe ya he ni, isọkẹn. Gie emwi ne u mwẹ sẹ ọkẹn. Iye! Uhunmwu ẹmwẹ ne ọ vbe sẹ ọnii, ẹ ghi rrọọ. Gie emwi ne u mwẹ ne ọ sẹ ọkẹn. A miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ emwi. Ọ te ima ghe Osamọrre ne ọ rhirhi a wa emwi ọ rhie evbuevbu. Ọ wẹ ẹfe wẹ do. A ghi zẹdẹ miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ igho o, ẹfe o. A ghi zẹdẹ miẹn owa ne igho ye o, ẹfe, ẹfe wẹ do. A miẹn owa ne igho ye, a miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ, a miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ. Evbare ghi nọ o, igho ghi nọ o, ukpọn ghi nọ o, owa ghi nọ o, odẹ ghi nọ o, egbedanmwẹ ghi nọ o, ẹtin ghi nọ o, ẹwaẹn ghi nọ o, ifuẹro nọ o, iwegbe nọ o, iwobọ nọ o, a miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ. Agbọn na ne ma sa ba yi ne ọmwa na, evbare ne ọ rrọọ, a fẹko ghae, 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 ọ gbabọ. Igho ne ọ ra hu otagbọn na, a gha ẹse, a na miẹn emwa ne ọ mudia, ediọn kevbe ighele ne ọ mudia gha re, ọ gbabọ. Otọ na rhie owẹ yi na, emwa ya fẹ rhunmwuda otagbọn na wẹ na do ghae, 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 na rhie nọ na, na rhie nọ na, a gha tọ na rhie nọ na, a gha tọ na rhie, vbe dadẹ vbo, dadẹ vbo, dadẹ vbo, dadẹ vbo, otagbọn ya, ọ wa gbabọ ikẹre. Sokpan emwa na gbẹn mwẹ sọkẹn, ẹ i ra na do a fu ẹre, ẹ i ra na do a fu ẹre, emwa ne mwẹ sọkẹn. Otọ ne ọ rre ẹvbo nian ye, iran ya fian uwu iran kpa, ọ ghi iran kpa, ọ ghi iran kpa, iran kpa i wa nọ, isọkẹn rre iran gbe iran. Iran mwẹ sọkẹn, wa ye mu otọ ne iran nian, iran ye mwẹ sọkẹn, ẹ ye vu iran ẹko. Aro vbe ẹmwẹ. Ohẹn ni wẹ, wẹ gie emwi ne u mwẹ gha suọkẹn. U na mwẹ sọkẹn, e ne ọ rrọọ, a sẹtin ka. Wa mwẹ sọkẹn, wa vbiẹ ne ẹdẹgbẹ sẹsẹ mwẹ sẹ. Wa mwẹ sọkẹn, u gha mwẹ aho ẹmwẹ ọmwa, ighẹ ọmwa vbe. Wa mwẹ sọkẹn, u gha mwẹ ofunmwegbe, vbe orhiọn wẹ. Wa mwẹ sọkẹn, u gu tue yoyo. Wa mwẹ sọkẹn, emwa ya do a ọse wẹ. Wa mwẹ sọkẹn, u do a miẹn emwi ne ọ ma ne ọ rre uwu otagbọn na. Wa mwẹ sọkẹn, agbọn ọkpọ zọgọ ọ tuẹ obọ. Ẹ fi igho ọkpa, ẹ fi vbe na ne ọ rre agbọn na. Emwa ne mwẹ sọkẹn, iran te tọ, iran te kpẹ, iran mwẹ emwi ọkpa ne ẹgo ya mu iran ne ya mwẹ ofunmwegbe. Sokpan iran ma gha gie ẹzẹ uwu unu, sokpan iran ma gha to hiohio, sokpan iran ma gha tie ẹre obọ rre otọ rre ukhunmwu, sokpan iran ma gha gie ẹzọ, sokpan iran ma gha mu uma ro, sokpan iran gha gbe otighi, sokpan iran gha gbe olighi, iran gha gualọ eke na na gbe erhu, ẹmwẹ ẹrọ ya ka iran mwẹ, iran tie ebe iran rẹn, ebe iran guan iran ma rẹn, ọgọmwa vbe iran iya. Iran mwẹ imoto ya wẹ, ọ da kha, imoto ọmwa iran kha. Ẹghẹ ma na rre do ẹkpo rriọ, wa họn nene ọmwa wẹ, epijo ni ọ wẹ, ordinary ni khin, eji ẹ ni khin, ẹsaro, ẹsaro, ẹyẹn kha. Nọ mwẹ L, ọ mwẹ GL, GL ẹyẹn kha, ẹyẹn o ni a mwẹ. L ni ẹmwẹ ni, ẹ ni vbiẹ ọre, wa ne emwa na agbọn. Wa ne emwa na agbọn. Wa i miẹn ẹwaẹn odaro Osanobua. Ẹ wa bu agbọn na. Osanobua bu agbọn na. Osanobua rhie na ẹ ọ mwẹ. U sẹtin fu agbọn na ye Osanobua obọ. Wa i fẹko. Isọkẹn. A wẹ ne dadọ gha mwẹ. Isọkẹn. Gie emwi ne u mwẹ ya suọkẹn. So if anybody has covetousness, how will you stop it? You're trying to have a satisfaction. You're trying to have contentment. Okay, you are not going to have the love of money too much. Okay, you're going to curtail your love for money. All right. But everyday living, what will you be doing? Is that enough just because you have it in your mind that you don't want to love money too much, or you want to be contented in your mind? Is that every day you need to watch out for many, many things. We want to analyze some of them for you. Eight. Number one, be content. We have said that. Have that in your mind first. Whether they are sharing wine, be content with one cup that they gave you. Whether they are sharing food, be content with one plate of food they gave you. Don't go and try to get another one. Be content with that one plate of food you have. Don't put that one plate of food under your desk, and then you are asking for a second one. No. Be satisfied with one. One can of drink or one bottle of beer, whatever, whatever. One. Don't ask for another. Don't ask for another. And don't deprive somebody else from getting one which you already got. You have one piece of land, be satisfied with that. Don't go and beat somebody else to it and take his land from him. Be content. Number two, practice thankfulness. Practice thankfulness. Let your mind be a thankful mind, the thankful heart. Be thankful for what you have. Thank God for it. Thank the country. Thank your state. Thank the government. Thank your traditional ruler. Thank your father. Thank your mother. Thank your friends. Tell them, "Thank you, sir. Thank you, ma'am." Let the word of your mouth be, "Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you." Be industrious. Be industrious. Find something for your hand to do. Get up in the morning, take a bath, and go to work. If you go to work, you will get a reward. Whether it's farming work, whether it's business, you are trading, you are selling, you are buying. Yes. Whether it's transportation, whatever work it is, you will be rewarded by God. And then let that reward satisfy you. If you have a time to work and to work and labor, you have no time to be thinking of somebody else's thing. That should not be your priority at all. Three. Oh, that's number three. Four, count your blessings. Count your blessings. You have blessings. Don't try to look like you are the one who is poor, the poorest person in the world, or you don't have anything. You do have things. Don't lie against yourself. You do have things. You do have blessings. You have what other people don't have. You are better than many people in the world. You are. Sometimes you have food to eat. Some people don't have at all, unfortunately. Count your blessings. You have family, you have country, you have... Come on, man. Count your blessings. You are healthy, you are strong, you have eyes to see, you can walk around, you can talk. There are people who have problem with these things. Five, rejoice with others. Rejoice with others. Try to have an attitude of rejoicing with people. Other people have something they are rejoicing about. Go and join them. They are wedding, join them in rejoicing. They are doing a naming ceremony, go and join them in rejoicing. They are opening a house, go and join them to dance and to eat together. Don't let covetousness shut up your life and say, "Let them be doing. Nothing sabi. No, I don't want to go. No, I don't want to go." Look, share in the good life that God has given everybody. When you share in the good life of other people, they will share in your own. Then you will see that you yourself, you are blessed. Rejoice with others. Number six, remember your identity. Remember your identity. You have an identity different from other people. Maybe you are a farmer. Maybe you are a trader. You see what I mean? Maybe you have a brother or a sister. Even if you are a lone child of your parents, you have your identity by which people know you. Cherish your identity and take care of your identity and let people know who you are. And bless the name of God because of you. Don't try to be somebody else. Don't leave who you are and try to be somebody else. You're not a chief. You want to be like a chief. You want to put a bead on your hands and put bead all over your body so you're looking like a chief. Why? If you are not an engineer, don't try to be an engineer. Don't look like an engineer. If you're not a doctor, don't try to look like a doctor. Be content with what God has given you. Repent of covetousness. Repent of covetousness. You know now that covetousness is a sin. It can ruin your life. You turn away from it. Repent of it. Confess to God that you didn't know. You ruled your life with covetousness. Oh God, deliver me, I pray. In the name of Jesus Christ. Tell God to remove covetousness from your mind, so you will not have your eyes on other people's stuff. Repent means turn away from it. Turn your back on covetousness. Watch your budget. Watch your budget. Watch your budget. Everybody should have a budget. So if you are a poor person and you have only $1, you know what $1 can buy. Don't try to go make $1 to buy a $10 thing. No! Work within your budget. Live within your means. Be satisfied with what you have. If you have $1, you try to live like you have $10, then you have a problem. Covetousness will come in, trying to be who you are not. And you will try to find one way or another to steal, to cheat, to kill, to possess other people's things. So you will be like other people. Have a budget and work within that budget. A wẹ ne a mwẹ sọkẹn, a wẹ ne a ghẹ ya khu igho khian. A wa mwẹ ọnii vbe orhiọn, ọnii iran wa miẹn, ọnii iran wa do ye ẹmwẹ sẹ ọvbẹmwẹ ra. Ẹ wẹ ya sẹ, u do ghe emwi ne ọ khẹke ne uwa ghe vbe ẹdẹ agbe. Look out. Gha mwẹ sọkẹn, atọ nina. U na mwẹ sọkẹn, ẹko vuọn, ọ ghi ẹko evbare nọ, ọ ghi ẹko ayọn na da nọ, ọ ghi ẹko emwi na mwẹ nọ, ẹko emwi vuọn, sokun gha mwẹ sọkẹn. Ọnii ọvbokhan vbọ. Gha kpọnmwẹ ẹghẹ hia, gha mwẹ ekpọnmwẹ ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, gha kpọnmwẹ, gha kpọnmwẹ. Ọmwa ne ọ kpọnmwẹ ẹse, ọ wẹ na wẹ ọvbehe. Ẹdẹ a gbe kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ ne ọ gbe. Ẹdẹ a mu kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ ne ọ mu. Ọtuẹn ne u mwẹ kpọnmwẹ Osanobua ye iran. Ne u vbe a tu iran, u vbe a tu iran wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse. Iran gha tuẹ, u vbe khuẹn ni, u vbe wu iran wẹ ẹse. Ne iran ye ukpọn ne ọ mose wu iran ma iran wẹ ẹse, de erhunmwu ne iran. Ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ne ọmọ vbe du vbe tian vbe kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn mwa ni, gie ẹdagbọn mwa gha re kpọnmwẹ, ẹ do khian ọvbe eso ghodan. Efe ne ọ dagbọn na, umamwẹ ne ọ dagbọn na, ọ bun, a gha kpọnmwẹ Osanobua ye, wẹ gie ẹdagbọn mwa gha re kpọnmwẹ, ekpọnmwẹ, ekpọnmwẹ. Kpogie eha, gha khuan, gha khuan, gha khuan ni rhie ma wẹ ne u gha khuan ne u gha winna. Ẹki abọ rre gha gha agbọn. Ẹgbọn ghe Israel wẹ fe, wẹ efe ne iran fe ni, ọ wo te kẹkẹ ne ọ khin. Bọzẹ, bọzẹ. Iran gha khuan, wẹ gha khuan. Osanobua fiangbe, ọ vbe a fiangbe uwẹ. Osanobua rhie ni, ọ vbe a rhie ne uwẹ. Osanobua yan gbe uwẹ. Ọ vbe fiangbe uwẹ. Wẹ gha khuan, yobọ gha mu, yobọ gha mu, yọ kpaegbe, ogie ne u kpaegbe ne u ya ru emwi ne u a ru. De ugbo rrie o, de ẹki rrie o, de ogo rrie o. Iya. Odẹ ni efe kere. Ẹ ne u do ya ọ ye emwi ẹrrẹ. Agbọn ya fi ye gha kpẹgbe ovbi iran rrie, kene iran rrie, ye iran hẹ wẹ iran mọmọ, wẹ tota fua, wa gbọgọdọ bọ, wa khian yo khian rre, wa ya ọ ye emwi ẹrrẹ. Iya. Iya. Yobọ wẹ gha khuan, yobọ wẹ gha mu emwi. Wẹ ke ẹfe ruẹ, wẹ ke ẹfe ruẹ. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ fe. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ fe. Osa ma rre, Osa ọmọ rre ne ọ rhie awa, emwi ne ọ ye vbuevbu. Ọ wẹ ẹfe wẹ do. A ghi zẹdẹ miẹn owa ne igho ye o, Ẹfe. A i zẹdẹ miẹn owa ne igho ye. A miẹn ọnii ne mwẹ Ẹfe. Emwa eso mwẹ Ẹfe igho, sokpan iran mwẹ ẹbe iziengbe. Oh, yes, sir. Emwa eso mwẹ Ẹfe ọghe ebe na tie, ebe na wẹ ẹre. Sokpan iran mwẹ Ẹfe ọghe iyobọ. Iran gba rhie iyobọ ne ọmwa. Ke erha iran o, ke iye iran o, iran wa iran rhie iyobọ ne ọmwa. Nọ miẹn, emwa eso mwẹ Ẹfe ọghe ẹgbekpa lumaluma, iran wa mwẹ ẹtin na ya gbe ekpa, ẹ i na ta. Iran mwẹ Ẹfe ọghe ogiẹ, iran sẹtin giẹ iran wa. Wa i te mu ogiẹ igbe, igbe yi ke su gie emwa na iran rre, emwa iran giẹ. Ovbi ogue iran ghi ọghe ogiẹ, ovbi ogue iran mwẹ. Wẹ ke Ẹfe ne uwẹ mwẹ, u mwẹ erha, u mwẹ iye, u mwẹ ẹgbẹe ne obọ erha, u mwẹ ẹgbẹe ne obọ iye. Ẹgbẹe ne obọ erha ni, a vbe miẹn, a vbe sẹ, a vbe miẹn ẹgbẹe ne obọ erha ọvbehe, a vbe do miẹn ẹgbẹe ne obọ iye ọvbehe, ọnii eva, ẹgbẹe ne obọ iye, u vbe do miẹn ẹgbẹe ne obọ erha obọ iye ni, a vbe do miẹn ẹgbẹe ne obọ iye ọghe obọ iye ni. Inu ẹgbẹe wẹ ghi mwẹ vberriọ, enẹ i nọ, enẹ, wẹ ọkpa. Ye! Uwa agbọn ma ye ma ruẹ. Ẹgbẹe enẹ u mwẹ, ẹgbẹe enẹ. Ẹgbẹe erha, ọ vbe miẹn obọ, ivbi ikpia vbe ivbi ikhuo vbọ, ma miẹn. Ẹgbẹe eva, ọghe ẹgbẹe erha. Ẹgbẹe iyuẹ, ẹgbẹe eva vbe rre evba, a vbe do miẹn ẹgbẹe ne obọ erha vbe odọ, a vbe do miẹn ẹgbẹe ne obọ iye vbe odọ. Wa laghe dian, nọkpa wẹ ọtuẹn khin. Wa laghe nọkpa wẹ ọtuẹn khin. Gba ni ivbi Ẹdo, wẹ ma rẹn emwi ne kha na. Wa ya rrie okhuo, wa ya rrie okhuo. Wa la obọ na, okhuo ne ya wẹ ọtuẹn nọ. Wa la obọ nọkpa wẹ ẹmwẹ ni wa ye wẹ ọtuẹn nọ. Iya. Wẹ, etuẹn gbe erhan gbiri. Ẹdẹ a gbe umwa na ya dẹghe odẹ, umwa wẹ na ya khian. Afiangbe wẹ a sẹtin kae. Ẹvbo ne u ye, ovẹn sotọ vbọ, amẹ sotọ vbọ, a gha fi ugbo a na kemwi yọ, ọ ghi zọ. Afiangbe ne ọ kọkọ mẹ ni khin. A miẹn evbare gha dẹ, a miẹn evbare gha re. Afiangbe nọ, ghẹ evbare na re na, wẹ vbe sẹtin, u vbe rhie evbare, u vbe miẹn khọn mwẹ, evbare vbe khọn wẹ. Amẹ vbe khọn wẹ, u vbe miẹn amẹ wọn. Afiangbe nọ, iye eso rrọọ ne a na miẹn wọn. Vbe agbọn na, a wa la amẹ khian na dẹ, a miẹn. Emwa eso vbe mwẹ igho, mwẹ evbare, mwẹ emwi ya sokpan, ẹ sẹtin ye. Ẹ sẹtin ye. A rhie evbare nẹ, ẹ gua vbe unu. Ẹ to evbare ni ma, ọ ma o. Ẹ i mwẹ ọkhọn, ẹ i mwẹ ọkhọn mwẹ. Ẹfe ruẹ ọsọmọ. Vbene u dan o, vbene u zogọ sẹ, vbene u mose sẹ. Ẹfe ughughan, ẹ ọ rre agbọn na. Wẹ i kọ wẹ. Ẹ ọkpa, ẹ eva, ẹ eha, ẹ enẹ, ẹ isẹn, ẹ ehan, ẹ ihiọn, ẹfe ruẹ. Ọ sakua. Wẹ ke ẹfe ruẹ. Gha gue ẹvbo ghọghọ. Wẹ gha gue ẹvbo ghọghọ. A miẹn ẹghẹ ne a ya miẹn ẹvbo ne ọ ghọghọ. Esu a biẹ ọmọmọ, iran gha gbe we, iran vbe do ru izọmọ. Ẹvbo hia vbe do gbe we, u vbe gu iran vbe ru izọmọ, vbe gu iran vbe aghọghọ. Eso vbe rhie okhuo, eso vbe rọnmwẹ ọdọ, u vbe deba iran vbe wo, vbe ye erriọha rrie, erriọha rrie ọghe iran. U vbe deba iran ruẹ. Wẹ vbe ye ukpọn ne ma vbe lele iran ruẹ. Eso do gie emiẹnfan vbe esọsi, vbe deba iran vbe ruẹ. Eso kie owa, vbe deba iran vbe ruẹ. Emwi ukpo ghi nọ o, erriehọ ghi nọ o, iguẹ ghi nọ o, emwikemwi ne emwa ghi ru, wẹ i deba iran vbe guẹ, o gu iran zagbọn, gu iran zagbọn. Ẹfe ni ya kin agbọn na. Wẹ rẹn ne egbe ruẹ, u ghi rẹn ne egbe ruẹ, wẹ rẹn ne egbe ruẹ. Dọmwadẹ ọghe ọmwẹmwẹ ne ọ khin vbe agbọn na, u rẹn ne egbe wẹ. U rẹn ne egbe wẹ. Deghẹ ero gha khin vbe ẹvbo, u rẹn ero gha khin. Wa ye ghele, u rẹn, vbe ọ ghi ghele na kha. Wa ye ediọn, vbe ọ ghi ediọn na kha. Ọmwa kpataki ẹre wẹ wa khin. Wẹ rẹn ne egbe uwẹ. Wẹ a ye egbe wẹ gie obọ ọmwa vbe ehe, ẹ ne uwẹ a ho ne uwẹ a ye vbe ọmwa vbe ehe, ọmwa vbe wẹ ho ne uwẹ a khin. De ilẹmẹ ne ọ gbẹguẹ uwẹ khin, wa ilẹmẹ ne ọ gbẹguẹ, a dẹghẹ ilẹmẹ ne ọ gbẹguẹ ẹre ni khin. Uhua. De ọmwa ne ọ duẹki khin uwa vbe ọmwa ne ọ duẹki ẹgba rẹn, ọmwa ne ọ duẹki ẹre ni khin. Ne ugbo gbe ẹmwa rẹn, ọ wẹ ọghe ẹmwata ẹre ni khin. De osisi ufi na, a gbela mwẹ, a wa vbe rẹn wẹ ohuẹ kpataki ẹre ni khin. Ẹre ne uwẹ wẹ ohuẹ wẹ khin, ẹ o, etisa nọ rre, ẹ o, ne uwa khin. Vberriọ, ọ ma dẹdẹ ye sukuru yeye. Emwi ne u khin, ẹ wẹ o ne uwa khin. Emwi ne ọmwa vbe khin, a wẹ wu yi. Ne uwẹ khin vbo? Rẹn ne egbe wẹ. Miẹn orukhọ kue, miẹn orukhọ kue. A ta nẹ nian wẹ aro vbe ẹmwẹ orukhọ nọ, u vbe miẹn kue ne Osanobua yabọ ruẹ. U ma na miẹn kue, u sa evba, ẹ tobọ ẹre fo. Gba rọghe igho ruẹ, gba rọghe igho ruẹ, ẹre ne I kha wẹ igho ne u mwẹ, ẹ wa mwamwa ne uwa lo. Deghẹ ẹkpo isẹn u mwẹ, ẹkpo isẹn ne uwa mwamwa vbene uwa lo ẹre hẹ, ne ọ na suẹ lo. Ẹ ya gbobọ ye ne ẹkpo igbe, ẹkpo igbe ọ gha ru. Ẹ o, ẹkpo isẹn, ẹkpo igbe ọkpa. Tobọ gba rọghe igho ruẹ, tobọ mwamwa rẹn. Uhua. Ẹnu ya khẹkhẹ ra kue ya wẹ be na miẹn uwa mwẹ, a te nu ye. A te nu ye. Vbene a ye, ẹ a dee. Vbene a ye, ẹ a dee. Uwẹ ko a ru ena, gba okotọ ne uwa ru ena, ọkpọkpa, ọkpọkpa, ọkpọkpa. Na miẹn wẹ aro vbe ẹmwẹ ọ do suẹ rae. Aro vbe ẹmwẹ gha suẹ rae, aro ghi do gbannọ ruẹn. U do gha mwẹ ọfumwegbe, u do gha mwẹ ẹsọkẹn, u do gha mwẹ ọyẹnmwẹ. Agbọn ruẹn do gha rhiẹnrhiẹn ruẹn. U ya ro ye emwi ẹnrẹn. U vbe ya ro gbe ọmwa vbe ehe. Emwi ne u mwẹ ọ suẹ ọkẹn, ọ suẹ lo. Agbọn na do gha ma ruẹn. Erha ima ra ta sẹ ẹdẹ nẹ o, u rhie ẹmwẹ na ye orhiọn. Rhie ẹmwẹ na ye orhiọn. A ghẹ ghi gbinna, a ghẹ ghi khọn ba ẹmwẹ igho, ba ẹmwẹ emwi kemwi. Wa gie agbọn ne Osanobua mu ne ọmwa gie ẹse ima ọkẹn. Ne agbọn na miẹn ke na sẹ a mu hia bọ, ne ima gha ghọghọ ghọghọ, ma mwẹ ọfumwegbe. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Let's be content with what we have, so we can be happy, so we can be satisfied, so we can have peace of mind. We can live with our people and be joyful and be great people and appreciate what God has done and live thankful lives, grateful lives. And God will bless us more and more. May it be so in Jesus' name. Amen. We will see you on Friday by the grace of God. What we have said today, what we have done today, share it with other people. And put like, I like it. I say I like it. And share it with other people. And God will bless you. Amen. Na ta ẹre na hia fẹ, ọ gie ima rhie ekpẹn obọ dẹn wẹ ọ ma o, ọ ye ma. A vbe rhie gie ọse ima kevbe ọse ima ne ọ ma rre, iran vbe họn. I ya khuẹ ghi vbene ọ de Friday, na do tọghe ẹdẹ ne ọ ma. Osanobua deba ima hia fẹ, Osanobua ne ọ fiangbe ima hia fẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Wa khian do hia. Bye bye.